Buat kamu yang belum subscribe, subscribe dulu dong. Gua kasih waktu 5 detik. Oke, rakan-rakan, uroe nyoe geutanyoe seudang tajak bak teumpat persembunyian suku Mante di Aceh, ya. Geutanyoe akan tawét-wét bak rumoh suku Mante. Nyang keuh lagèe nyoe suasana nibak seupôt uroe nyoe di teumpat suku Mante musöm. Nyan bak rakan-rakan, nyang bèk tuwoe neu-subscribe sigoe sapo, supaya terhibur, dan neutigon tombol subscribe, tombol laén-laén jih, pokok jih nyang berkepentingan dengan YouTube. Oke. Jadi uroe nyoe hana meurumpok suku Mante. Singoh akan tajak lom, taseutôt suku Mante.